Waraktabi, Sigega Sikrone, Adok Patana Hindu Sarupudi. Mamagi awaba udaba, Machana Bukayam Padorige. Later than a Taurine, Nang Kandabra. Kantabangam the Banokok Adu, Tugayune. Adobo Sanatom Bidi, Kantaba Gimohut, Mamada, Toinidum Hena, Unsenduna, Asumna Kumlai. I see the Saruk, Imawin a sequel. Nasamayam, Yambasunataba. Amakak Popogibo, Fazana, Pisapitak Ngam the Banambo, Hinglubagi Karikana Rige. Nungan but the Nimitaba Pavuna, Yumstegi Chatiba. Yum Kitaba Pumna Magna, I know the Namsilamba. Sibu, Mama Amoy Bigilam Sitla. Imana bi Pumna Makti, Tabak Manam the Tahunde. I wuna, Minagum the Tummy. Sa wana may horaba, Mamana Hari. Ibema Migi Masadudi, Mapala ye, Aduna Mapana Hotnaba. Nangidi, Napado, Secret. Jumlabanika in the Ngali. Oh, Eigi is our room the na, Minagum the Hingliba. Minai on the dine, Ning Tomaja Uyadro. I knocked the labor wargana, Ning Tomanak the Chatlaga, Macha Ojagi Harusha. See the lady, I am Minaisum or Heleni. Nang say, Nairaga, Tabaxina the Rie. Sanato and Bina. Nangi the Gumba, Naram Satunani, no wado, secreto. Mayambu, a handa magtada sanalay story collection yung may kay digitaram na okchuri. Ngasiso, general cinema hausagum, yamanungay ba, wari mapujurakli, wari asi, ay hak na pa tokchak hiwa matamda so kibalan kibayaro basu ngak pinabahayzari. Taibang sinta loiraduna, tam na chakrabi mahakpo, ngasiso, inga gitara marini panba, taza mahakpo yengduna mitlupirang ihawri sanatombi. Tanaw rabi mana kongda mamagi nungsiba konjal galoy na Miss Nana tambal anida mamagi nungsiba saktamso ningsing lai. Sanatombi nang bukay dalage jaksa to ulao. Sanatombi janglak do na jakluk mamang da fam do na hensang tingkot ado dahe migeng tamduri. Tingkod aduda kang soy mahi marakta, chara-chara tauriba, alu, masung, mari mga adu ubada sanatom bigit hazin adu, aroy bida saugalagto na, kanti hong na, sor, fifa asawba, pata na ba, tumin na, mamit ka na, hinsang aduda ying dunalay. Yaklaba nung sa marakta, chara amakak, nung sagi, may sagi akan ba China kang duna, tabak sururabi, lamba na charita labi, mama aduso, chakum karagidamag, machaginakta, famtaduna, chak karakotaraga, ising iruga manaraba, kang soy mahi adu, joro haizinduna, machagi sarukfaw yaw na totpiduna. Charasi, lamba na yadre nangbo. Nangso, lamlam na ni. Asi haraga chakum ama hukto na sabo hawi. Matamdu faw sanatom bina machileng da adumak laybaduda. Mamana, machada nungsi na yeng duna, mayada yawriba chak adu faw saiba loyda na harii. Kaidawra bagitombi, nasa nungay tia bro, yam hawi hinsangsi, chado one. Ima inbirake, sese. Asi haiduna chakum ama lokhat na machada inbige tawi. Adubu sanatom bidi, asawba fathaba ngamda, mamagi makut adu kanthoktu na asum na harii. Isang irusiro, hawri base. Hinsang bu sumay na thong na bro. Hui faw basaru yisidi. Yamay na de, chahoro. Si hairaga cha hinsang adu makhong na kali. Machagi mawong aduda mamana sanatom bida mamay mimit kang na natazilami. Aduga asum na sungangli. Waraktabi, Sigega Sikrone, Adok Patana Hindu Sarupudi. Mamagi awaba udaba, Machana Bukayam Padorige. Later than a Taurine, Nang Kandabra. Kantabangam the Banokok Adu, Tugayune. Adobo Sanatom Bidi, Kantaba Gimohut, Mamada, Toinidum Hena, Unsenduna, Asumna Kumlai. I see the Saruk, Imawin a sequel. Nasamayam Yambasunataba. Amakak Popogibo, Fazana, Pisapitak Ngam the Banambo, Hinglubagi Karikana Rige. Nungan but the Nimitaba Pavuna, Yumstegi Chatiba. Yum Kitaba Pumna Magna, I know the Namsilamba. Sibu,
Mama amoy bagi lamsit lo. Imanabi pumnamakti thabak manamda tawhande. Aibuna minaygumna thami. Sawuna may hauraba mama na hari. Ibema, migi masadudi mapalaye. Aduna mapana hotnaba. Nangidi napado sikre. Jumlabani kaina nganglini ne. Oh, aigi isa oiramdana minaygumna hingliba. Minay oningdadi ne ningthau macha oyu yadro. Aigi nakta laiba waragana ningthau manakta chatlaga macha oijagi haruchu. Sida lairadi aina minay sum ohelani. Nangse nairaga thabak sizinadoriye. Sanatombina. Nangi dugumba naramsatunani nawado sikrido. Masidagi mama adu sawa heman kiduna chak thonglambagi aremba maikak aduna kalaga hari. Sikro chalo nagsu. Sanatombi. Hingsabi nangi nanakta laido shiruk aida sizaruragi. Asi hairam laga Sanatombi chethoki. Mama adusu laimaida famthaduna kaplami. Adubu khangaudana mamit mana adu khangchongchong lai. Pakhatuna machabu thiba chenthораklami. Asum thirakpana tamna chenkriba machadu uraduna. Imagi Sanatombi ngai khuo. Asumna lauduna machagi naktamna chensilami. Sanatombi su mama na kauribadu tadabi patamna chenduna pat aduda chongthage tawba matamda mama su yausillaktuna machagi makhu adu tafaduna khamlami. Masidagi mama macha adu muknabada khongfam soibadagi mama adu pat aduda tasinkri. Mama bu tasinkiba aduda Sanatombi mama wu kanbinaba haiduna pat mapan aduda chensinduna mi tanaba koilawlawrami. Ngayaki matung mamagi Thawai yaudraba hakchang adu padyay aduda tawkholami. Madu ubada Sanatombi adu magyan mangkri. Sanatombi thokiba thokdok asi ningsinglubada ingagi nongjugum milu anidagi athat akam laitana pirang sinthari. Matambakta mapi tap tari. Mahaki pirang aduga iroinana atiyasu akhak arawga loinana nung jamzam tari. Nungju adugi saptra aduda amuksu kamprek khangna. Ima! Haina lauduna masa adu tasali. Mikop asida nungayna tumlambadagi nung konglakpada kamprek khangna mikop thoklakpada mamana konsinkibado ningsinglakpada hena thamoy kairi. Mamabu che na konsinduna pe na kapninglami. Mamabu uningbana laitabo ngamlamde. Noong marak aduda mamagi aroyba yahiptan kiba pat adu tamna angawbi amagum akhak araw marakta chalaklami. Pat mapan yaurabada mathamoy pena mamabu kauduna kaplami. Ima, nachayam soikre. Ay lanjare. Ima udana laybase. Nachayam wari. Nachasu, imagi nakta masidagi lakjarage. Ay Phunga imagi awabu urudaba nasidi. Ay mukwaba mi laitre. Ay gini haibada kanasu laitre. Patrabi nacha ay na maram oiraga imagi punsibu manghan kibane. Adubu ima nahab laitraba matamsidadi ima nagondagi henba kanasu lairamdre. Nasidagi imagi nakta laisarage. Ay amukhana imabu wahalaroye. Ay soikre ima. Ay bulong sinbiyo. Asi hairaga mahaksu pat adugi irol nungda chongthakri. Sanatombi na gyan lakpada mahak pat mapan aduda kanagumba amagi matambakta mongkhang na duna hiptuna layrami. Mahak na gyan kaluba matamdati mahak na hiplamliba matambak adudi mahaki apogbi mamagi uramli. Kuina urudraba mamagi saktam adu ikhang haudana uba aduda. Ima, hai na kauduna mamabu che na konsenduna hik launa kablami. Aduga makata na asum na suhairami. Ima, ay suikre, ay laanzare.
ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯈꯜꯍꯩꯗꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯉꯥꯡꯍꯩꯗꯕ ꯋꯥ ꯏꯃꯥꯗ ꯉꯥꯡꯂꯔꯣꯏꯌꯦ. ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯅꯨ. ꯑꯩ ꯏꯃꯥ ꯎꯗꯅ ꯂꯩꯕꯁꯦ ꯑꯩ ꯌꯥꯝ ꯋꯥꯔꯦ." ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯑꯃꯛꯄ ꯑꯃꯠꯇ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯇꯩꯊꯣꯛꯄꯤꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯁꯣꯟꯅꯔꯤꯅꯣ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯇꯣꯝꯕꯤ? ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯆꯦꯡꯖꯦꯜ ꯂꯩꯔꯤꯌꯦ. ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯅꯃꯥ ꯑꯩꯕꯨ ꯎꯅꯤꯡꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯒꯤ ꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯎꯕ ꯉꯝꯒꯅꯤꯌꯦ. ꯅꯃꯥꯗꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯆꯦꯟꯖꯦꯜ ꯂꯣꯏꯔꯦ. ꯏꯆꯥꯒ ꯀꯨꯏꯅ ꯍꯤꯡꯉꯨ ꯇꯝꯂꯝꯗ꯭ꯔꯦ." ꯋꯥꯍꯩ ꯈꯔꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯃꯃꯥ ꯑꯗꯨ ꯁꯅꯥꯇꯣꯝꯕꯤꯒꯤ ꯃꯤꯠꯃꯥꯡꯗꯒꯤ ꯃꯥꯡꯈꯤ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯁꯅꯥꯇꯣꯝꯕꯤꯅ ꯃꯃꯥꯕꯨ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯦꯡꯅ ꯅꯤꯡꯖꯕꯗꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯌꯥꯝꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯎꯕ ꯐꯪꯖꯈꯤ꯫